E dua na turaga e talanoataki ena iVola Tabu. Na Jope na kena wase e 1, e tukuni tiko kina na turaga oqo. Tukuni vakavinaka toka na yacana, na yaca tale ga ni nona vanua, kei na veika eso dau qarava tiko ena veisiga. E tukuna na iVola Tabu ni turaga oqo e turaga yalododonu. Vakarorogo ragone, turaga yalododonu, turaga caka dodonu, dau rerevaka na Kalou, ka sega ni torova na ca. Oqo nona ivalavala tiko na qase oqo. E va na ka tukuna na iVola Tabu. Yalododonu, caka dodonu, rerevaka na Kalou, sega ni torova na ca. Qai vakalougatataki koya na Kalou ena vu ni nona dau goleva tiko na Kalou. Levu sara na nona iyau. 10 na luvena, vitu na tagane, tolu na yalewa. Sa vakalougatataka vakalevu sara na nona bula na Kalou. Oti, sa qai ra bose mai lomalagi na Kalou kei ira na luve ni Kalou. Sa ra bose, dou vakarorogo ragone, dabedabe e liu, vakarorogo. Au qasenivuli, au vinakata meu vosa yani, ni rai mai vakadodonu ragone. Right? Ni rogoca na italanoa oqo. Qai tu tale ga na loma ni matabose oqo ko Setani, ko na tevoro levu. Rai vaqo na Kalou, ni sa vakarau caka na bose, sa raici Setani tale ga ni sa tu i loma. Oi, iko lako mai vei? Vaqo o Setani, o yau, au a voki tu ga i vuravura. Lako cake, lako sobu, lako cake, lako sobu. Sa vakanananu tiko beka vua na noqu tamata ko Jope? Ke sa qai vakalelekataki na italanoa, au sa solia vei iko. Kakua ga ni tara na nona bula. Qo na dredre ragone. Keda e dua ga na dredre, sa vaka eda guilecava sara na Kalou. Sa qai lako mai na tevoro levu qo o Setani, sega ni dua na, ni rogoca ragone, vavakoso, sega ni dua na kaukauwa e tiko vei Setani. Ko na gata makawa, sega ni dua na kaukauwa e tiko vua. Na Kalou e solia vua na veivakadonui, na ka me vakayacora. Balebale ni ko sa na gole cala ga, drau sa na sota kei na ka e sa veivosakitaki makawa tu mai. Rau sa bose tu o rau na lewe rua, e? Io. Mai tukutuku e dua. Tou vakatawa sipi tiko, ra lako mai, ra kauta kece na sipi. Vakamatei kece tale ga o ira na ivakatawa ni sipi, sa vo duadua ga o yau, meu cici mai, meu mai tukuna vei iko. O ira na vakatawana tiko na asa. Ra lako mai na mataivalu, ra mai sikiti keimami, kauta kece vakadua na nomu asa, vakamatei kece o ira na kena ivakatawa, vo taudua ga o yau. Cava ga na itukutuku ya, lako tale mai dua na itukutuku. E itukutuku ni kena sa vakarusai na nona iyau. Otioti ni tukutuku, yaco mai vua, ra tavali ga i matana o ira na mai tukutuku. Ra tukuna na leqa. Qai tukuna vaqo na iotioti ni tukutuku. Eratou a soqoni vata tiko na luvemu taucoko. Qai liwa mai e dua na cagi. Tabaka na vale vava, na yasa ni vale vava ratou tiko kina, eratou mate taucoko na luvemu. Qo e dua na dredre levu. Kemuni ragone, veitarataravi na kena tukuni na itukutuku ni bolebole qo vei Jope. Talei na ka e cakava, ni rogoca ragone. Sa qai tu vakadua o koya, dresulaka na nona isulu. Tasia na uluna, ya nodra ivalavala na Jiu, ira na Isireli. Ni ra sa kauti ira sobu ki ra. Sa qai cuva sobu ki na qele, sa qai lotu. Na gauna bolebole ya, e rawa vua na turaga oqo e siro sobu me qarava na Kalou. Kemuni ragone, na bolebole levu sa tu e matamuni. Ra caka awareness tiko o ratou na tabana mai Saint Giles. Na bolebole levu tu i kea, yabaki 10, 13, ra curu tiko i kea. Tiko i kea dua na ka e vakatokai na dark cell. Dark cell tiko mai Naboro, dark cell tale ga tiko i Saint Giles. Ra curu i kea o ira sa sega ni vakilai ira ena vuku ni bolebole a tara na nodra bula. Right? Nanuma na Kalou. Bolebole kece o lako curuma, tu vakadua, cuva, gole vua na Kalou, nomu cabora na ka o lako curuma. Ka e vakayacora na turaga oqo o Jope, e kena iotioti ni ka sa qai yaco. Vakasukai kece tale mai nona iyau, ko na ka kece ga e yali vua, kaya na iVola Tabu, ni vakaruataki, double, double portion. E sovaraki mai vua na nona iyau. 10 tale na luvena. 10 tale na luvena. Vitu tale na cauravou, tolu na gone yalewa, qai kaya na iVola Tabu, ena vuravura taucoko se sega ni dua na gone yalewa me tautauvata na kedratou irairai na gone yalewa ya. Ya na ka ena cakava na Kalou kevaka eda dei tiko vua, kemuni ragone, tubutubu, keda veivakoso, ni da lako curuma na dredre, da gole vua na Kalou, koya na dolava na sala vei keda, na katuba vovou ena dolava me vakalougatataka tale kina na noda bula. Nuitaka ragone, ni o ni na sotava na dredre, na ua taletale ni lakolako da lako tiko kina oqo, raica tiko na Kalou. Ni sa tuberi tiko na Sunday school, keimami vakavinavinaka ni maroroya sara lomamuni, ni nomuni kaukauwa na veigauna kece ga, mo ni na tamata kaukauwa ka qaqa nomuni dela ni gauna, ni na ravuta na meca, ni o ni vakararavi tiko ga vua na Kalou. Vakalougatataki kemuni ena macawa ni vou ni vuli sa tu ena matamuni na Kalou, mo ni na lako tiko ena nona qaqa.